Matamgi Manipuri Wari ki YouTube channel asubu tabiriba khwai pumnamakpu taramna ukjari. Ngasidi tangkak naina wari asubu lijarakpana aroiba tangkak aroiba pungja haibudo yoksilakle. Wari asigi aroiba mapan suba tangkak asibu lijadringai mangoinana wari asigi haukiba saruk amuktang miyamda samlapna ningsingjari. Miyoibagi punsi tamba ngamde. Aigi tungda awaba kari thokani kanana sukhalude. Asumna Sunita gi punsi karamna oirakhi. Lairik laisuda thawai yaujabi mama mapagi asa kaya thamjabi Sunita ngasidi mahaki punsi nisada sinari. Sangana mibu phali mibu manghalli hainabagum mahaka luna tinajabi mamanabisingi maraktagi Rinasu amani. Karamnadi thajaroi mahaki mawong matau thamoi sengba manba mawong aduda. Mahakpu thajabana Rajesh pusu thajaki. Rajesh ke sumhatpa wahi kayana Sunita nupi oibigi ikai khumnaba pumba jingnaba leitana Rajesh ki mafamda sinaki. Adubu mahaki thajaba pumba Rajesh na thugaibiki. Sunita gi thamoi machet kaya thokna kaiki. Hainaba lei uridi manak nakpa upal da yeli. Sunita bu thamoi sengna nungsijaba mani ngasidi Sunita na mabu ningsinglaki nungsiraki. Kairaba Sunita gi thamoi bu mensinnaba hotnabada mani gi matung induna punsi khongloi oiki. Sunita gi mama mapa asa pumba kaiki adubu masana bu yaifani haradi pumnamak penthoki. Mi phattabagi hidak leite hainabagum Rajesh na Sunita gi punsibu kalakpa mi hobo poglaki. Rajesh ki mahu puba wahi kayana malang da tingkiduna nakong amadagi nakong amada. Ngasidi mani gi nakong yauki. Sunita gi asoiba pumba mani da khangalagi matagum Sunita gi bektagi guli mani na thengnaki. Mani gi pendaba asawba pumnamak Sunita da haithaki yumda leba yaroi haina tanthokpiki. Sunita na thamoi sengna lale hajarabada makha tana leminaki. Mani aduk hakna phattaba mi nattabanina Sunita bu ngakpiki. Sunita nisa chaba toktuna macha nupa nupi anigi mama oiduna ingna chikna paminaki. Nongmadi mani Jiribamda transfer taki miyoibagi machinbu kanana thingba ngamgani. Manigi office tuda thabak tongminaba nupi nupa kaya miwa ngangnaki. Ngangnariba wahi pumnamak manigi punsida thokpo thokdok ngakta oiramki. Manigi thamoidadi hanjin hanjin thinki. Manigi wakalsu honglaki. Maga thabak punna tawminaribi mapamda halaktuna leiribi thajaga yumbal lambida amuk khongdaminaki. Masigi matungdadi mani hanagi yumbal punsi kangkhong chaiki. Sunita su machani bu puduna mapamda halaki. Awa maichak khangnaba hotnabada matam kuina thadokluraba nisa amuk sijinnaba horaki. Matamna asum haukibana Sunita gi mama mapasu tabangpal thadoki. Upai leitrabi Sunita hingnabagi lanfamda machasingbu mi oidaba yade habigi wakalda sen thokpa thabak thiraki. Guli yonbana mahaki simpam oiraki makhutta thoklabanina chabasu helaki. Machasingju charoktuna lairik tamba hauki. Macha nupa yaifaba boarding da thamki. Macha nupi nungsithoi magi manakta leminatuna anakpa school amada tamhanki. Nungsithoi gi mamanabi Rita school karakpada haingam tongomdana mama guli chabi guli yonbe haina hanjin hanjin karemnaraki. Nungsithoi mama da kairak hangki. Nongmadi Sunita nisagi ipakta tawringai machagi wahangduda mafam marang khangdana machabu phuki. Mamagi mawong matau miyamgi minok maisa pumba naujaribi nungsithoi khangba ngamlaktraduna mathanta hu thaktuna taibangpal ase thadoki. Yaifabasu machanupi nungsithoi leitabadagi boarding thadoktuna mayumda leiki. Macha kainabigi mechakna Sunita gi thamoi machet tana kaiki. Nisagi ipakta tinbuju hengkalaki. Mani macha leitaba pau tabaga Sunita gi asoiba amakhaki mabu inthokhiba pumnamakse khalluraga mani busu maisa phaurari.
Sunita lande khanglakpa mikupta Mani panthadana Sunitagi manakta lakle. Sunitada lale haijaki. Waraukraba Sunitagi thamoina warauduna adumak leiki. Adubu Manina haijamanduna yanaba amagi makhada yaifaba boardingda leiki. Sunitana nisa sabi singi reifamda layengduna leiki. Somdana Manigi nupi atombi thaja fattaba helaki. Yaifaba amadi Sunitagi mateng taurubana Mani amadi thaja ingna chikna yum panba ngamlamde. Yaifabana Suchi tholakpada thaja leheningdabagi maong matau uttuna isau kaya langki. Asumna asum lakpana nongmadi Manigi mama anaba henjilaki. Thajana sirasanu matagum thawoibikide. Manigi mamasu taibangpal asibu thadoki. Mama laikhidraba matung thaja yumduda maning tamlaki saklon kaya lauraki. Yaifabana marakta Suti tholaktuna yumduda leibada Manigi mamangdana nungsiba saduna leiki. Mani leitragana taba ngamdraba wangang kayana thina chaiki. Awa nungai tanapam oijaribi mabokna leikhidrabada upai leitraba yaifaba mama Sunitagi manakta wari kaya liduna awaba pothajaki. Nongmadi thaja Maniga khatnaki. Numitudagi yaifaba Manigi yum thadokduna mayumda chatki. Yaifabana chatkraba matung Manisu yu thaktuna punsi lenba awaba khangba horaki. Thaja mapuroibana miraibirabada sana lupa lamtumna kaidoruni. Mapuroiba Manibu themjinba ngamdrabi thaja upai ama thiraki. Yaifabigi manakta laktuna Manigi wari pumba likhi. Thaja yaifabada lale haijaki. Thamoi kaibigi waraubagi mamina marol naina leikraba yaifabagi thamoida thajagi wabu tabikide. Asumna khongpham ama soiruraba Sunitagi punsi kari oikiba. Wari makhamuk taminaduna mayam punna khangminarasi. Ahingi matamni tombi wakal khalli tumde mafamdugi miyamdugi tongan wari soidana leramgani. Kanagumba amana Sunitadagi hena waramgani. Aduga kanagumba amana aigumba. Makhoigi warisu aikhoigumna ningsingbinaba leitana loikrani. Sunita tumdriba male tombibu kaurai. Tombi tumdribro? Tumdriye kadorage. Ngasidi hakchangse yamna nungaiti. Khongsisu ingmana loire. Water bag tu amukta hapirakira. Hoi hapake. Tombi hagotuna water bag hapire. Sunitana nangse aigi leminabadagi yamna ware ko. Nangdi nongmata aingonda awaba pide. Aduga ainadi ahin kaya tumandre ko. Leminabigi hainarine. Aina ngamdabusu nongonda haiduni. Thengse tumnaba tawro. Ahingdo hokre tombi hagolakpaga ibemalgi manakta chatli. Ibemalda mana khangba wari pumba lire. Ibemalna wari khanglabusu phibamse adumak lurine. Mana masagi manakta leningdabasina. Ado iche mana mathanta siningba pharoklisina karigumba sikiba thoklabadi yaifabana kari ahogani. As khallubada aidi yamna waida iche. Aina Sunitabu namduna mafamsidagi machaga chalankiba sungamde. Aduga mafamsida nungaina lehenba sungamde. Tawdoribase araibadi oide. Ichena khara phanaba tawbiyo. Masa solokpaga mana khaliba wakhalsiga aidi yamna pakhatle. Sunitagi wari pumba khanglabasu magidamang lakhotpa yaba thabakse asuki matik lukibana Sunitabu hanagu mafamduda lehenki. Numito nongsu kana chui. Sanglendura leiba mipum khudimak pamungda wathi sunaduna lei. Ibemalna Sunitabu tholoknaba hairai. Sunita kaidorabano khanduna tholakpada Mani mafi ichotlaga phamlambadu ure. Manina ai nang unage lakpane. Kari leirage? Mani numito yu thaklaga lakpani mamittu sungak sangang lei. Manina maram leitradi unaba lakpa yadabro.
Nangga higa kari mari leynadana unadoino aduga mafamsida nangna sumaina lakpase aina pamde kayarak haiko haibino aina lakningba mawongda lakani kusine nangse aigi nupine kanagi nupia farene nang aibu na yumduda pusinba ngamgadro icha singge asada nangi apambada chattuna nangi marum thupna leiringai matamda fau nangna pambi khide aduga hौजिकना नंगी नुपीने हारिबा नंगसे एगी कना ओरिगे नंग गैगा लोइनख्रबने मतुंगददी मफमसिदा अमुक हना लाके खनगनो मफमसिदा अमुक हना लाक्लबा अइबु फत्ते हाइगनो सुनीता चंख्रे मनीदे अंगावबगुम कोइलाव लावदुना लेहवी इबेमलना मनी नंगना सुमाइना लाकपसे मतुंगददी लाअनु अखोइबुसु उसितबा माले अदुगा सुनीताना सुनंगा उनबा पामद्रिने अई पोथाफम खंद्रे मफम सिदा लाक्लगा खरा नुंगाइबगुम तौवे मनी सुनीतागे अवाबा पुंसिदा नंगना अमुक अवाबा हाबलबदी महक कमाइना फगलकनी नंगना सुपामिसे माना फगलकपदो नत्रो अदुना मागे अपामबदा येतबना चुंगनी खल्ले इबेमल की वहाईदुदा करीबु हायरुनी मनी खुमलमदना मयुमदा हनख्रे नोंमा नोंमगी याइफबना ममाबु मनाकता थमनबा हाइजबा लाकपा हेलक्की सुनीता चटलोय हाइबसु ngamlaktre इबेमल सु मचागी मतौ येंगबा ngamlaktre सुनीता दा चटनबा हाइरकले सुनीताना हयेंदगिदी अई मफमसे थादोक्तुना चटख्रनिको तोंबीना नसागा नुआइने लेरुदोइने लेरुरानी कदौरगे अमुक कपलदे ngasi aina kaplibusit nakhoi mayambu thadoklamlani khanbagine as nangsidi masidi kaina banati aina mafam sidegi thoklaklaga nangbu unaba soidna lakani aina taibong sida lengdana leba ngambagi thongna do leirabadi nangbu soidana ngairamke मखोई अनि वारी साना साना तोंबीदी तुमथख्रे सुनीता दी फना कोइना तुमदना लई वाकल खनबा याबा खल्लगा हगोलई थोंनावदु लाउना हांदोकलगा थाबलगी मंगालदा तमथीरबा हिंचावा अमगुम फमदुना लैरिबा उपाल अदुदा मुन्ना येंगे मदुदगी थोंदो तपना हांदोकतुना थोख्रे अयुकी मतमनी तोंबी मिकअप थोलपगा फुक हगोटली ngasi सुनीता चटकदबनी तौबा याबा थबक लोइसनबिगे खंदुना फमुंगदगी कुमलकपदा सुनीताना तुमलिबा फमुंगदगी कांखंदु हांदोकलगा लेरमी तोंबीना हैमा हगोटख्रजाला तोंबी सुनीताबु कोइथी थिरई मपानदा लांगनबा मखोलदो तारई चेंथोक्तुना येंगलुबदा सुनीता चावरबा उ अदुगी मसादा मसागी इनफिना थौरी ओइदुना सिरमले मफमदुदा लेरिबा मियोइसिंदो कप्तबा कनासु यावखिदे अकीबसु फावखि मखोइगुंबा अनि मफमसिदा थवाइ थाख्रे खल्लुबदा इबेमलना मनी अमदि याइफबदा फोनदा पाउ पीख्रे मनी पाउदो ताबगा गाड़ी हाथु हाथु थौदुना चटख्रे मादी फोनदो कावरा माले टेबलदा थमलम्मी थाजा मनीना चटख्रिबा मोंगदुदा हंगनिंबा फावरबसु हंगबा ngamhौद्रे कादा चंगलक्तुना येंगबदा टेबलदगी फोनदो उरे रिसीव कॉल लॉकदा चंगदुना येंगबदा इबेमलगी नंबरदो यावरमले फोन तौसिनदुना हंगबदा सुनीता लेखिदबदो हाइरकले मासु मचा अनीबु स्कूल चलहलमलगा संगलेंदो तमना लागले माना मफम अदो योरकपदा सुनीताबु मयामना कोसिनदुना लेरम्मी मनीसु सुनीतागी मखोंग ओइरक फमलगा मखुटना मकोक पाइरगा तेंथारी याइफबदी अंगौबगुम ओइख्रे याइफबना इमा नंगना सुमाइना तौनी खंगलमलदी युमदा चच्चे हाइरमलुई इमा इमा अई नंगबु लौबला अरोई से होगोलो अई नंगबु लौबला अरोई होगोलो याइफबगी मतौ कनासु येंबा ngamlamde mahakku mayamna themjinnaba hotnai
Ngahak lairaba matung yaifaba khoigi mari mata khara laktuna asiba punaba sem saba loikhre. Asibadu garida hakutkre. Mafamdugi mioi kharasu chatnaba sem sari. Tombisu makoigi matung inai. Thajasu garidugi matung induna Sunitabu poloiba yauri. Nongmadi mamaga yumduda punna leminaduna harauna leminakhini khanjaramba yaifabagi asha pumba kaikhre. Yumdugi phaklangda lei parengna leitengduna thamba photo masing hengatnaba oiramle. Sunitagi hakchangi mathau mangam pangthokpa loikhraba matung nongalaga Tombi yaifabagi yumda lai. Tombina yaifaba ai nangonda karigumba posak amakak sinage haiduna lakpani. Karamba kari posak? Se diary ne. Nangi imana hinglingai diary asibu nangonda sinabiyu kanna hairame. Imagi diary. Namagi ne. Aisu mafam ado thadoklage khalle. Aduna aina chatkrabadi nanga thengnakhidaba yai khanduna nangonda sinaramge haiduna lakpani. Idomchadi kadaida chatkani? Yumda. Changjafam leitraba yumdudara. Changjafam thirurage. Mafamduda ai mikup ama fawba lainingba fawdre. Siba ngairuba haibaduni. Ado nangna aibu kamaina khangliba? Imana idomchagi wari yamna lirame. Idomchana aibu nungsibiradi yumsida ima sakna lebiyu. Nangonda ai yetpa ama oiganida. Adugisu mathakta nangi mingchatsu sokani. Karisu thoknadraba aina leibada samasna ayaba piro. Idomcha imasu samas asibu kibadagi aibu thadoktuna chatkibane. Ichan nungsithoisu samas asibu kibana akhoi pomba thadoklambane. Nakhoina kiribache samas asibu natro. Lamja sara oiraba aigidi kana leirige samas asida. Tombi yaifabada kari haigadabano khanglamde. Yaifabana haijabadu yarami. Asumna Tombi yumduda yaifababu macha sakna leire. Nongmata yaifababu macha nate khalude. Apokpa machada machagumna nungsina taujai. Samas asina khaningba khanbada nachungbirude. Yaifabagi asada sijinarambani sapumba thadokre. Yaifabasu mama leitabagi awaba khara kokchare. Panthung leitrabagum manglan oredra khalamba punsi marelbu nauna yening chongkhatki. Manisu yaifababu yengsinba lakhi. Thajasu khongchat khuding manida kanna haijaduna matung ilakhi. Yaifaba mapabu harau harau nungsina loinai. Yaifabana Baba laibro imasu yauraiya changbirao. Yaifabagi ahongba mataudo ubada mani yamna nungaiba phawi. Tombiga thajagasu khangnare. Tombina yumduda leibada yaifabana haraujabado ubada manisu yamna nungai. Yaifabana Baba Babana ibu nungsibiradi yu churup thakpado lepiyo. Aiga naknaba aibu nungsibaba kanabu aigidamakta. Ipa nangna lapna leibase waine. Khangba ngamraktaba mikupta makhoigi mateng yaudrabadi pothapam khangdene. Aidi imaga nungaina leirasidi. Babana hana pamlambasu yumsida imaga aiga nungaina leibado natro. Haujiti ima lakli awatpa amata leitre baba. Masana Tombibu mama sakna hairakpa wahaiduda manigi awaba pumba kokkibagum tawi. Manina Ipa yu thaklaroi. Isana apamado adukhak ipana tawrani. Adubu nangsu aina haiba yaba taba. Yumduda leise haiba nataba. Babana apamba atai haibiyo. Ai soidana yajage. Ipana isagidamak pikhraba lam ado lausillo. Aduga yung masida ipana lakpada ayabadu mataga piyo. Yaifaba nofet toraga. Yayi baba. Babana apamado aisu yare. Thajana amu. Aduga yaifaba nangi bank account to nangna adum payo. Maduda imana nangidamak thagi sel kara hapani. Madubu sumiraidana lausilluko. Yaifaba makoigi apamba pumnamak yare. Manisu yu thakpa lepkhre. Thajana thagi yaifabagi account haplakpa sel amadi lamdagi lakpa sel aniduna Tombi amadi yaifaba nungaina leiba ngamle.
Mani amadi Thajatu awat apa toina hangba lai. Asumna sahi khara haukhre. Sunitana yaifabagi mangjaramba manglan adu mangphaunare. Kanna honaduna officer amadi oijare. Tombisu hidak chaba amadi masa sajil tawduna masa phanale. Yaifabagi mai pakpagi credit pumba Sunitada piki. Sunitana macha mangale khanjarambadu yaifabadadi singnaba oina thoktuna kanna hotnakibana mai pakpa ngambani khanjaki. Mani mana thagi phanglapa tolop tangkhai ama ibemalgi sanglenda kathokhi. Asumna anawba punsi mahing amada hingki. Matang asida Matamgi Manipuri Wari ki tangkak naina sandokjariba wari asibu haubadagi loiba phawba tabiriba khwaipumnamakna wari asida yauriba afabadu khak loksuminasi fattabaduna nakanda thaidoktuna thaminasi. Wari haibasidi wari ni miyamgidamak seba tawjabani. Ngasigi wari asida asoiba aranba amadi lijariba aina soikiba yaurabasu tabiriba khwaipumnamakna ngakpigani. Mathang amuk puduna laksage makhal nairaba wari kaya miyamna nungsibiduna support tawbiyu. Channel asibu subscribe tawba kawbigano. Ngasigi oinadi matang asida adongi marup Pika Angomna mayam pumnamakpu hanna hanna khurumjari.